Il-pronomi magħżulin. Jiena, I, inti, you, huwa, he, hija, she, aħna, we, intom, you, huma, they. Nerġgħu naqraw il-pronomi flimkien. Jiena, inti, huwa, hija, aħna, intom, huma. Min imur l-iskola? Jiena mmur l-iskola. Inti tmur l-iskola. Huwa imur l-iskola. Hija tmur l-iskola. Aħna immorru l-iskola. Intom tmorru l-iskola. Huma imorru l-iskola. Min jiekol ġelat? Jiena niekol ġelat. Inti tiekol ġelat. Huwa jiekol ġelat. Hija tiekol ġelat. Aħna nieklu ġelat. Intom tieklu ġelat. Huma jieklu ġelat. Min jaqra ktieb? Jiena naqra ktieb. Inti taqra ktieb. Huwa jaqra ktieb. Hija taqra ktieb. Aħna naqraw ktieb. Intom taqraw ktieb. Huma jaqraw ktieb. Nerġgħu naqraw il-pronomi flimkien. Jiena, inti, huwa, hija, aħna, intom, huma. Saħħa u grazzi.